Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar, güzellikler getirdiniz. Her geçen gün aramıza yeni arkadaşlarımız katılıyor. Bundan dolayı gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte öksürük ve balgama iyi gelen doğal antibiyotik yapacağız arkadaşlar. Malum kış aylarını yaşıyoruz. Hassasiyetlerimiz var. Dışarıya çıkıyoruz, üşüyoruz. Bağışıklık sistemimiz bazılarımızın maalesef zayıf ve salgın hastalıklar şeklinde şu an grip, nezle ve soğuk algınlığı toplum içerisinde oldukça yaygın olduğu bir dönemdeyiz arkadaşlar. Öksürük ve balgam problemi yaşayan arkadaşlarımız var aramızda, biliyorum. Bunun için daha önce bir kür paylaşmıştım fakat yeni ve daha etkili bir kür araştırmasına girdiğimde elimde bugün yapacağımız doğal antibiyotiği bulmuş, keşfetmiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir orta boy soğanı yemeklik olarak doğruyoruz. Küçük küçük doğrarsak arkadaşlar çok daha etkili bir kür elde ederiz. Neden? Çünkü biraz sonra soğanlarımızı bal ile birleştireceğiz ve balın temas ettiği her yüzeyden soğan özünü bırakacak arkadaşlar. Yani soğan suyunu elde edeceğiz burada balın aracılığıyla. Bu sebeple olabildiğince küçük doğrarsak çok daha etkili bir kür elde etmiş olacağız. Yemeklik doğrayalım dediğimiz gibi. Soğan suyunun zaten arkadaşlar mucizeleri saymakla bitmiyor. Bakın ben bu kanalımda soğanla ilgili paylaştığım 3. kür. İnanın bana, geçmişe yönelik videolara baktığınızda da soğanla ilgili tam 2 tane daha kür paylaştığımı göreceksiniz. Hepsi denenmiş kürler arkadaşlar. Kesinlikle kendi yaptığım, denediğim ve fayda gördüğüm kürler. Denemenizi tavsiye ediyorum şiddetle, özellikle soğuk algınlığı durumlarında, balgam ve öksürük durumunda inanın bana çok etkili. Bakın başka hiçbir şey yok. Kimyasal ilaçlar dışarısında başka hiçbir şeyle sökemiyorsunuz arkadaşlar ki işin bu boyutu çok çok daha önemli. İltihabın boğazdan ve vücuttan atılması gerekiyor arkadaşlar ve bunu soğan kürüyle sağlayacağız. Evde yaptığımız bu doğal antibiyotik inanılmaz bize fayda sağlayacak. Şimdi soğanlarımızı doğradık. Bir orta boy soğanımızı ince ince doğradık. Şimdi üzerine bal ilavesi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soğan çok acı bir sebze. Bal ise tatlı bir yiyecek. Bunları birleştirerek bir şifa kaynağı ortaya çıkaracağız arkadaşlar. Balın zaten şifası tartışılmaz. Soğan ise tam bir antioksidan arkadaşlar. Vücudumuza zehirlerin atılmasını sağlıyor. İnanılmaz şekilde boğazımızı yumuşatıyor arkadaşlar ve balgamın sökülmesinde müthiş yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi 2 kaşık bal ilavesi yapacağım arkadaşlar burada. Sizler tek kaşık da kullanabilirsiniz. Ben birazcık daha iyi sulandırsın ve yemek kolay olsun diye. Hani soğanda çünkü biraz acı bir madde ama balla birleşince inanın bana arkadaşlar hiç acılığı kalmıyor. Gayet güzel, yenilebilir bir kür halini alıyor. Bu şekilde bir gün bekleteceğiz arkadaşlar. Buzdolabında bir gün bekleyecek kürümüz. Bir gün sonra kullanmaya başlayacağız. Ve gerçekten bir gün sonra göreceksiniz ki acayip sulanmış olacak balın sayesinde. Şöyle güzelce karıştıralım. Ve kapağını kapatarak bir gün bekletelim buzdolabında. Ertesi gün kullanmaya başlayalım arkadaşlar. Bunu tatlı kaşığıyla sabah ve akşam aç karnına şurup gibi tüketebilirsiniz. Bittikçe yenilersiniz arkadaşlar. Hiç zor değil, inanın bana. Bir soğanı küçük küçük doğrayıp 2 kaşık balla birleştirmek inanın bana o kadar kolay ki ve bunu kendiniz için yapıyorsunuz. Bunu doğal yoldan sağlığınıza kavuşmak için yaptığınızı düşündüğünüzde hakikaten hiçbir şey değil arkadaşlar. Evet, bunu bu şekilde muhafaza edeceğiz. Kapağını kapatacağız ve bir gün boyunca buzdolabında beklettikten sonra kullanmaya başlayacağız. Allah'ın izniyle şifa bulacağız arkadaşlar. Bu kürleri bir kez deneyip sonrasında lütfen bırakmayın. Bakın, doğal kürler bir süreç gerektirir ve bu süreç boyunca kullanmak gerekir. Fayda görünceye kadar kullanın arkadaşlar. Hiçbir zararı da sizlere olmayacaktır. Buzdolabında istediğimiz kadar muhafaza edebiliriz ama taze taze yaparsanız, yani 2-3 günde bir yaparsanız çok daha sağlıklı olur arkadaşlar.
Evet, gelelim şimdi ikinci antibiyotik tarifimize. Bu biraz teferruatlı olacak ama yine aşağı yukarı aynı malzemeleri kullanacağız. Zencefil kullanacağız burada arkadaşlar. Zencefilin bağışıklık sistemine olan etkilerini hepimiz biliyoruz. Mümkünse taze zencefil bulalım arkadaşlar. Eğer mümkün değilse bulamıyorsak, hiçbir şekilde ulaşamadıysak marketlerde satılan toz zencefilleri de burada kullanabiliyoruz arkadaşlar. Soğanımız var, yine bir tane orta boy soğan kullanacağız. Önce hemen soyalım. Bir tane limon ve bir kaşık bal kullanacağız yine arkadaşlar burada. Çubuk tarçınlarımız var, görüyorsunuz. Eğer elinizde yoksa kullanma mecburiyetiniz yok, fakat olursa içimi daha güzel oluyor. Daha ferah bir şurup elde etmiş oluyoruz. Kullanırsak daha güzel olur. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir kapalı, kapaklı, düzgün kapanan bir kavanoz elimizde olursa çok iyi olur. Çünkü kürümüzü hazırlarken bir demlenme sürecinden geçireceğiz. Şimdi bir orta boy soğanımızı, kabuklarını soyduk. Şöyle 5'e 6'ya bölerek kavanozumuzun içerisine ilave ediyoruz. Çok aşırı küçük doğramamıza gerek yok. Şu şekilde yarım aylar şeklinde soğanımızı doğruyoruz arkadaşlar. Limonumuzun kabuğunu çok güzel bir şekilde yıkıyoruz. Üzerinde yara bere varsa arındırıyoruz arkadaşlar. Ve halka halinde doğrayarak kullanacağız. Şu kısımları hemen keselim. Evet, şurada da biraz sıkıntılı bir kısım var, orayı da kestik. Şimdi halka halka limonumuzu doğruyoruz. 4'e de bölebilirsiniz, 5'e de bölebilirsiniz arkadaşlar. Benim bu şekilde kolayıma geldi. Küçük küçük de doğrayabilirsiniz ama en verimli hali bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Çünkü yüzeyi arttırıyoruz arkadaşlar. Birazdan şimdi sıcak su ilavesi yapacağız zaten kürümüzün üzerine. Hemen şöyle zencefilimizi de soyalım. Ve zencefilimizi de hemen kürümüze ilave edeceğiz. Bu miktar bir zencefil yeterli arkadaşlar. Bunun biraz azı da olabilir. Hemen bunu da soyduktan sonra doğrayacağız kavanozumuzun içerisine ve kaynar su ilave edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bunu da halka halka doğrayalım. Halka şeklinde doğrayalım. Yüzeyi arttıralım. Olabildiğince zencefilden de faydalanalım arkadaşlar. Şimdi kabuk tarçınlarımızı içerisine ilave ediyoruz. Su ne kadar olacak? Şöyle bunun ölçüsünü şöyle vermek istiyorum arkadaşlar. Bu içerisine ilave ettiğimiz malzemelerin üzerine çıkıncaya kadar kaynar su ilavesi yapıyoruz arkadaşlar. Sizin soğanınız büyük olabilir, limonunuz küçük olabilir. Hani o yüzden bir bardak, 2 bardak şeklinde değil de üzerine, malzemenin üzerine çıkıncaya kadar sıcak su ilavesi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi kapağını güzelce kapatacağız ve bu şekilde yarım saat 40 dakika kadar bekleteceğiz arkadaşlar. Soğan suyunu iyice bırakacak, zencefillerle karışacak, kabuk tarçın bütün aromasını suyun içerisine verecek, limon aynı şekilde o kabuğundaki güzellik, o mayhoş aromasını suya verecek. Bu sebeple arkadaşlar bu şekilde yarım saat 40 dakika kadar oda ısısına gelinceye kadar bekleteceğiz. Yani ölçü dediğim gibi onların üzerine çıkıncaya kadar olacak. Evet, burada ters de çevirebiliriz arkadaşlar. Kavanozumuzu güzelce birbirine karışması için arada sallayabiliriz arkadaşlar. Bütün malzeme birbirinin içine girsin diye. Bu şekilde bekletelim. Şimdi ben bunu 40 dakika bekleteyim. Ondan sonra diğer işlemlerde sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kürümüzü 40 dakika kadar beklettim ben. Bütün malzeme birbirine girdi. Bütün malzemenin özü çıktı arkadaşlar. Zencefil mükemmel kokusunu bıraktı. Çubuk tarçın o aromasını ilave etti, ekledi kürümüze. Şimdi bir süzgeç yardımı ile başka bir kavanoza aktarıyorum kürümü arkadaşlar. Bakın rengi değişmiş. Soğanın, limonun, zencefilin ve kabuk tarçının renginden dolayı renkteki güzelliği görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir şekilde başka bir kavanoza
aktarıyorum şurubumu. Şimdi yine içerisine bal ilavesi yapacağım arkadaşlar. Müthiş bir koku var, inanın bana. Zencefil ve tarçının kokusunu çok daha baskın duyuyorum. Tabii ki bir miktar soğan kokusu da olacak arkadaşlar. Şimdi bal ilavesinden sonra içimi oldukça kolay, inanılmaz güzel bir antibiyotik elde etmiş olacağız. Bakın, şuruplar çok daha kötü kokuyor. Şurupların tadı daha çok kötü. İnanın bana arkadaşlar, biz burada doğal bir antibiyotik yapıyoruz. Fayda gördüğüm bir şeyi sizlerle paylaşıyorum. Çok iyi biliyorum o öksürüğün, o balgam sıkıntısının kişide yaratmış olduğu o darlığı çok iyi biliyorum arkadaşlar. İnşallah bu kürü deneyin. Allah'ın izniyle şifa olacağına da gerçekten %100 eminim. Bana da bir dua ederseniz çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir kaşık da bal ilave ettim. Karıştırıyorum. Bunu buzdolabında muhafaza edebiliriz arkadaşlar. Sabahları 2 çorba kaşığı ya da 1 çorba kaşığı aç karnına tüketebiliriz. Eğer aç karnına içemiyorum, çok zorlanıyorum diyorsanız tok karnına tüketin arkadaşlar. Ama aç karnına tüketmemizin amacı midemiz, bağırsaklarımız boşken antibiyotikten olabildiğince faydalanma derdi arkadaşlar. Bakın, ben böyle küçücük bir fincanla tüketiyorum. Gayet de güzel oluyor. Hatta bu elimdeki fincanı içtim bir güzel. Mis gibi kokuyordu arkadaşlar. Her şeyden öte şifa oluşunun verdiği bir güven var insana. Buzdolabında muhafaza edebilirsiniz dediğim gibi. Bu şekilde fincanla içerseniz benim gibi 3 gün falan yetiyor arkadaşlar rahatlıkla. 3 gün sonra bir daha yaparsınız. Böyle böyle bir hafta 10 gün devam edin arkadaşlar. Nihayetinde şurupları da günlerce kullanıyoruz, öyle değil mi? O yüzden doğal kürümüzü kullanalım, daha iyi olur arkadaşlar. İnşallah şifa olur. İnşallah derdinize deva olur. Gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Lütfen fayda gören arkadaşlar negatif ya da pozitif bütün yorumlarını aşağı bıraksınlar. Merak ediyorum, birlikte konuşalım, tartışalım. Daha iyi nasıl yapabiliriz? Bunu da konuşalım arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer tarif hoşunuza gitti ve fayda gördüyseniz beğenerek destek olmayı ve kanalımda her daim birlikte bir aile gibi her zaman konuşmayı, dertlerimizi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bakın arkadaşlar, bir saat içinde bile soğan kürümüzün suyunu görüyor musunuz? Antibiyotiğimizin bir gece beklediğinde çok çok daha güzel olduğunu göreceksiniz. İnanın bana, bu kürlerden fayda göreceksiniz arkadaşlar. Artık öksürük ve balgam sıkıntısı için doktor doktor gezmeye, dertlerimize çare aramaya gerek yok. Bakın, çareyi bulduk. Artık yapmamız gereken şey güzel güzel bunu uygulamak. Devam edin arkadaşlar. Bir hafta 10 gün devam edin. Bebekler için kullanmayalım çünkü içeriğinde bal var. Özellikle dikkat edelim. Allah'a emanet.